Mina sizukulwana mbili sikanyawuza sikafa sikamqhubeka silapha bantwana bahle Yoni kumkana. Mathole. Asifanga kumkana. sithi ukumkani uNdlovyezwe uphansi kogcino likatata uNongqunga 8 years alala dinyi ingwisi buyafuna sifanele udibana embelele dibane ke sithethe lenyewe sibone uba sizayiqhuba njani ubheka phambili nithi nina niyolala nazi uba nihlulekile ngoku niphansi kwezandla ezitsha ngoku i-ANC sendiyithanda seyisendleleni enyonyomela ngasemnyango abona uba udla ngothiwa deda masithi ke ngoku dedangada nencwadi asifika ngasigalelekile umhloba ngowethu nathi asinakwenza ngakumbi ilifa lelethu asizinikanga silinikwe ngobawo nobo nalo mazwi bantwana bahle nibe nobusuku obumandi nibe namaqhongo amandi nilale nikhululekile nazi uba nekumkanini kayinawuphindela sikhaphe lapha kuye nangoku ngicela khe siphahlele yena nje singathubi Silo sohlala kadakhe bacalela uba simbekile umntwana endaweni yakhe ubekile ngoku Fene wedini. aphinde kwenzeke enye into sidate sabantwana bakhe Azenibasi. ngesihomo nesidingo emveni koko ke khanigoduke hayi kanini ligwaliselwa ukuthi godukani izizwe ligwetyiwe ityala Ndlovyezwe. This is an African footprint, elephant footprint. Izothetha ngoku. yes ngivulele lithoba ngivule sekumqala zami inkosi zonke umuntu okhona ubusa negama lenkosi amen nami ngixolisa njengoba kasisho ukugana besifuna ukufika eli kodwa lasebandleni lesizwe ngikhaphene kumngane eJozi ngoba la nifikile mina before but bendimvakashele kumngane nathi siyothetha into zethu watsho ke bakuzoba kwelicanda ngoba hayi akunalungezeka Ndlovyezwe andihambe naye kumngane silapha nje sobabili sifuna ukuqalisa lento yokuvana kwezizwe if uthetha ngekumkani sihlobene sonke awuthetha ngabathembu bangamelizwe kanyandini usuka khona uye emaXhoseni udade bawo wende lapha uyawarharhabe ndithi uba sihlobene sonke sezikumkani sisuke safikela lento yokusidivayida yawala laa nto yokusidivayida karhulumente omnye sinye into ebhetele nomnye usona uzibomba hayi ngathi ndiyikhukane ebhetele nezinye ubonwabe siyifundile the end uba it is very wrong
ke khanibe nimenza inkosi apha phambi kwam ningandinyokonyeli ngekufika andikholwa futhi no nalento kuthiwa kukhonyelwa yinkunzi ezikhonyelayo bathi hayi ubambile ndipho umbuzo uba ubambele bani ningathini uchonga ibamba ningekagqibi ukujonga isuccessor sizojonga uba le successor incinci kangakanani for uba mayibanjwe mdala lo mntu kuthethwa ngaye futhi noba kuthiwa uyafunda makanikwe indawo yakhe afunde lencinci manikumkani zifunda zingqengqe ngomqolo ekho lo mntu uhlohla imfundo ngokaleleyo sivuka sinolwazi loo nto sithi thina zikumkani nolwazi lwenu ayilolwenu lolwam nifundiselwa ukuba nibe ngamaphakathi wesizwe athembekileyo angqothileyo noba mna ndingasisidenge noba ndingaphambana apha entloko xa nina nifundile ninyanisekile niqinile ukumkani bumacoco funa singayigqwethi le